পৃথিবীতে প্রায় 10,000 প্রজাতির পাখি আছে। There are about 10,000 species of birds in the world. সমস্ত পাখিগুলি মেরুদণ্ডী। All birds are vertebrated. এরা কীটপতঙ্গ এবং গাছের ফল খেয়ে বেঁচে থাকে। They live on insects and fruits of the tree. পাখির শরীর পালক দ্বারা আবৃত থাকে। The bird's body is covered with feathers. পাখির দুটি ডানা থাকে আকাশে ওড়ার জন্য। The bird has two wings to fly in the sky. গাছের ডালে শক্ত করে ধরে বসার জন্য দু পায়ে নখর থাকে। Both legs have claws to hold tightly on branch of tree. পাখির ঠোঁটকে ইংরেজিতে বলা হয় beak. Bird's lip is called in English beak. পরিবেশের সৌন্দর্য হলো পাখি। The nature's beauty is birds. পাখি স্তন্যপায়ী প্রাণী নয়। Bird is not mammal class creature. পাখি তাদের বাসায় ডিম পাড়ে। The birds lay eggs in their nest. পাখির ডিম থেকে বাচ্চা জন্মায়। The birds hatch from eggs. পাখিদের মধ্যে খুব সুন্দর পাখি হলো টিয়া। Among the birds, parrot is very beautiful. প্যারট বিভিন্ন রঙের হতে পারে। Parrot may be various colors. সবুজ রঙের টিয়া পাখি দেখতে খুব সুন্দর। Green color parrot looks very beautiful. এর উচ্চারণ মানুষের মতো। Its articulation just like man. এই পাখিকে অনেকেই বাড়িতে পোষ্য হিসাবে রাখে। Some people keep the bird at home as a pet. পায়রা খুব সুন্দর পাখি। Pigeon is very beautiful bird. এই পাখি দীর্ঘক্ষণ আকাশে উড়তে পারে। The bird can fly in the sky for long time. এই পাখির অতিরিক্ত শ্বাসযন্ত্র আছে। The bird has extra respiratory organ. দীর্ঘক্ষণ ওড়ার আগে এরা অনেকটাই অক্সিজেন সংগ্রহ করে নেয়। Before flying, the birds collect oxygen too much. প্রাচীনকালে কিছু মানুষ এক স্থান থেকে অন্য স্থানে বার্তা পাঠানোর জন্য পায়রাকে ব্যবহার করতেন। Ancient time, many people would use the bird to send the message one place to another place. এই পাখিকে শান্তির প্রতীক হিসেবে গণ্য করা হয়। The bird is considered as a symbol of peace.